Katanya urusan sama Nya Rodiah, dia yang mau ngomong. Buktinya sampai sekarang belum juga ngomong. Ya udah, lu tungguin dia pulang. Pasti urusannya beres. Udah, gue mau ngasihin obat gosok nih buat Mas Karyo. Si Buluk aja diurusin. Saya gimana nih? Ah, Empo emang pilih kasih. Sebel aja ngapa tahu. Dan lewat telepon atau kamu ke rumahnya sih? Kamu mau jujur kan? Ya, aku ke sana. Aku ke rumah Jenat. Kamu ke rumahnya, Dul. Untuk apa? Pakai nasihatin dia segala lagi. Karena aku pikir Zainab memerlukan nasihatku, Sar. Iya, tapi untuk apa, Dul? Hah? Untuk apa? Apa supaya dia itu bangga sama kamu? Atau supaya kamu tidak merasa bersalah karena kamu kawinin aku? Kamu ngomong begitu sih? Ya habis kalau bukan itu apa lagi dong? Hah? Ngapain coba kamu nasihatin dia segala? Kapan sih kamu ketemu dia? Setelah orang tuanya datang, ngasih tahu kalau Jenab akan menikah tiba-tiba. Oh gitu. Terus menurut kamu, kamu bener apa harus nasihatin dia begitu? Sar, biar bagaimana, Zainab itu sepupu aku, masih saudaraku. Aku hanya ingin meyakinkan kalau keputusan dia menikah dengan Henry itu adalah benar. Bukan karena kecewa atau pelarian semata. Apa maksud kamu? Sar, kalau kamu marah sama aku, karena kamu anggap aku nggak jujur sama kamu, oke aku terima. Tapi aku ingin kamu menjawab juga dengan jujur. Kamu kenal Zen? Mungkin kamu sayang sama dia. Apa kamu senang melihat orang yang kamu kenal, yang kamu sayang, mengalami kegagalan karena sesuatu yang dipaksakan? Enggak kan? Aku yakin kamu juga nggak rela melihat Jenab gagal, iya kan? Aku sekali lagi minta maaf kalau kamu anggap aku salah dalam hal ini. Tapi aku hanya ingin meyakinkan Jenab bahwa keputusan dia adalah benar. Itu aja. Rohim, Ibu, maaf ya kalau ada kurang-kurang. Jangan apa-apa. Orang banyak. Pak, kami permisi pulang dulu ya, Pak. Pak Rohim, terima kasih banyak ya Pak ya. Ibu, terima kasih Bu ya. Enak, lu baik-baik di sini ya. Ini pulang dulu ya, Nak. Ya, Henry, jaga Jenab baik-baik. Pulang dulu ya. Kapan-kapan nginep sini, Bu. Iya, pasti ibu nginep sini. Pengen tidur di kamar yang adem, ya nggak Bang? Iya. Mari, Pak. Mari. Saya balik dulu ya, kan? Ingetin laki lu. Gua pulang dulu ya, Nak. Assalamualaikum. Salam. Ya, Bang, ya. Saya pamit dulu ya. Apa sih, Bang? Salam dulu saya. Hebat, Bang, anak kita, Bang. Nikahnya, Bang. Meriah bener. Iya, ambil dah. Udah, bagus, bagus. Lah. Oh, Bang, saya pulang duluan ya. Iya, Bang, makasih ya. Yang itu ya. Oh, Iya, Bang ya. iya, Makasih ya, Wi. makasih ya. Bang Rohim, Iya. kita pulang duluan aja ya. Ya, waduh, terima kasih nih ya. Udah ngerepotin. Kagak, ngerepotin apaan sih? Iya. Masih banyak ya. Iya. Mari, Bang. Ya, ya. Lah, Bang. Si Haung kemana? Tadi mobilnya di sini. Iya ya, kemana dia? Apa iya dia pulang, Bang? Ah, masa pulang? Apa di dalam dia nggak ada tadi? Tahu. Tapi kayaknya nggak kelihatan dia. Emang tuh mobil abang sewa sampai jam berapa, Bang? Siapa yang nyewa mobil? Itu mobil bos gua. Oh, mobil bos abang? Nah, kita kira mobil sewaan. Ibu. Enak aja itu mobil bos gua ngebantuin. Ini kita pulang naik apaan? Itu aja deh mobilnya si Maman. Kita minta dianterin sama dia aja. Naik mobil gituan? Iya. Lah, malu dilihat sama besan. Udah lah, lu kebanyakan gengsi lu. Lu kalau nggak mau lu pakai taksi sendiri tahu lu. Ah, Bang, malu kan dilihat bebesan lo. Lu turun dulu, turun. Enak aja lu turun lu. Udah lu masuk sana. Gua malu masa duduk di belakang apa? Abang gimana sih? Udah masuk lu banyak omong. Ah, aja tega banget. Ah, urusan kayak anak kecil. Masa gue diantepin begini aja? Pok! Pok! Saya bagaimana nih? Nah, gue kagak tahu. Mendingan lu ngurisi dulu pulang aja ya. Ah, kelamaan saya di sini. Nah, lu kagak sabaran amat sih, Dra. Si Dul kan juga punya urusan. Cuman cuma ngurusin lu doang. Dia tuh lagi repot, dia mau kawin. Ah, malah lu suruh ngurusin bagian segala. Pok, dia juga yang bilang. Katanya urusan sama Nyarodia, dia yang mau ngomong. Buktinya sampai sekarang belum juga ngomong. Ya udah, lu tungguin dia pulang. Pasti urusannya beres. Udah, ah, gue mau ngasihin obat gosok nih buat Mas Karyo. Si Buluk aja diurusin. Saya gimana nih? Ah, empok emang pilih kasih. Sebel aja ngapa tahu. Waduh. Siapa ini kembang melulu? Ngapa lu? Waduh, lecek amat. Habis kecopetan. Bang Dul ada, Bang? Si Dul tanyain sama gua. Gua aja nungguin dia. Emang ada apa? Aduh, hancur, Bang. Hancur hati gua, Bang. Hancur. Putus harapan gua, Bang. Kenapa lu? Jangan bagi kawinin orang. Cucian wa kau suni, wa ani, wa ani, wa ani. Oh, Jenab ini sepupu sawah, Jenab. Diem, Sincan. Diem, Sincan. Hancur hatiku, Bang. Hancur benar, Bang. Kamsia, kamsia. Habis harapanku, Bang. Kamsia. Kuit yao, bakpao. Sang siwe sampo. Hancur banget. Lu ngomong apa sih, gua agak ngerti. Ngapa lu? Oh, kamsia, kamsia, kamsia. Hancur hatiku, Bang. Ku, cucur, ku. Udah, jangan cengeng gini ah. Gua malu. Ngapa lu? Udah. Buset, kepala gua kosong. Aduh.